Ang buhanggu tapahambur bieli la acara pamarimu iti laika be GKI-TV. Pandai ditarung yang nak pulung na miri malakata hamayang. Domiri buhang manya pembaca dan parung yang nak pulung kapipi arekama. Amingu. Ang buhanggu latami miriyahu karitu na pulong na parungo na laludunahu roku na kumbuhamu kulua wieleng lamatiu kawuduwalu dalar hau lupalan dalar hakambul tailu na papatanda na iya dihakan dalar tailu a ang pitu b pawana kumbuhamu malarua napa kulua papa malaruya. Ang buhang latang ni miriyahu karito. Pandita, nyungka dira marana ka pahambayang. Nimbul lodu hau dang laludu patu baku puaha. Ia batuna nu kanggiki na miri. Dena ruang ayah na hambayang. Wana na atu ina. Na hambayang udang na puahan nuna. Tana parhaya lay miri. Nuna mahamu maya. Ia batu nano. Talangan na nyuta tamaruang banyak. Imiri na maningu kuah bahia maya. Damu. Dia na bahia maya na pahambayang. Pata parhaya lay miri. Nuna roku na panamu na miri aya. De i aya. Na makan dan nyuta atau na papalaku dan nyuta. Ang buhang lutam ni miriyahu karito. Na pulong lodunahu roku na pamalaru. Lakawungan na imiriyahu na pamalaru ya. Na tau na mahidu manula payitamu. Na padambuana imiriyahu na pamalaru ya na ata na parawira la Kapernao. Na tau na mahidu mayila manula payitang na parhaya lang takang lay miriyahu na mapamalarya. Tanumbo di na parawira na parhaya lang takang lay miri. Manakaray lay miri kana pamalur na ata na wieling lamaraw. Ngaraya da pakarayda da tau maduaya da pangita da nya na parhaya da lay miri. Ia botuna no ruku da pakaraida. Nuna lakuahan ay miri halaya. Tapatinya ngaraya na papatakan ay miri. Kumbuhang malarua napa kulua papa malaruya. Ang buhang latam ni miriyahu karito. Ngaraya na materjadi na paruang da kawai. Ajar nanda nyuta kata pawawang wiki la dalu parhayan da lay miri. Yakana ruang miri na pahambayang da nuna panamu na miri aya. Yaka na hambayang da dena ruang miri nen parhaya manda. Miri ning pawukuna na mariham ndunga nyuta. Nyuna a na maningu kuwaha. Amin. Ang buhang lutam miriyahu karito malakata hamayang. Miri halaman parong ya na pulong. Mata kama parhaya man hanggang lenyum kana dunyum na maning kuwaha. Amin. Ang buhang ko takalayo na pulong parong da amo maruang badu, pa-like ya, subscribe dan papiarinya laang dapat tahu.